Салам алейкум устаз, ипотекаға үй алса болуы, пайызсыз кредитке телефон алса болуы. Егер де пайызға ақшаңызды төлеп өсеңіз, ақшаң ұшыл байқы қарызыңыз көйе тұрған болған болса, анда ал ұшыл байқы жыба деп қой, сүт қордықтан ешқандай айырмасы. Жоқ, анан кейін насияға, егер насияға үй аласыз ба, телефон аласыз ба, егер де проценті жоқ болған болса, анда ешқандай бір мәселе жоқ. Бірақ қашанда процент келгенде ошол нәрсенің барыны, аз болса да процент қошылса, ошол нәрсенің барыны арамға шығарып қояды.